members, jotono lamsogo chini kwtal vlog o. Hinkhe tini hinkhe ani weekly off, hinkhe tabuk se ang bachao, 1 o'clock bajiwi tongkha. Thosoka, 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 tamoni bagwi hinkhe onek din romwi ang thuna hinwi uansugwi tongmani, thuna muchung sukha, duty ni phaio thango, muktwi kaham khe manya, haini bagwi hinkhe tini hinkhe ang thosokha, thosokha, 1 o'clock jora, dipor 1ta jora thukha. Hinkhe tabuk hinkhe ang bachawi nai ri rok sui paikha, hinkhe tabuk hinkhe ang mui rok songnai. Hinkhe ang tini suti o tamo tamo mui songnai, norok nai tongdi ani video no choya karwi. Hinkhe norok to sai no manwi thangwi na ang tamo tamo mui songnai tini, tamo mui bai mai chanai, norok ani thumbnail nugwi no sanwi thangnai. Haiphano ani vlog no choya karwi norok nai tongdi. Hinkhe Peton hinkhe tabuk omo thangjak, bini duty tongo tini, miya hinkhe bini off lai paikha, thang, mane pai paikha. Hinkhe bo phainani no wngnai 2:30 o hinkhe bo phainai break o. Hinkhe asani ang mui rok, mai rok thung song pai bainai bo phaiya swkang no. Hinkhe norok nai tongdi ani vlog choya karwi. So guys, miya phuru khamka kwkha jat twi phaimani sogwi thangma jat monwi tongbaikha. Bo soknai jat mang se hinkhe ba. Obo hinkhe naigadi, sok sukha pura. Ang ko muikhun sok tongmani. Bo hinkhe ta aswk sokya ko. Kisa phano abo sok. Miya phuru mane packet kainwi tongmani kaisa chakha ta. Bo se sogwi thangkha, saljakmani sogwi thang. Satung kutung ni bagwi omo hwnkhe tha. Nokni thara bolongni thang saimanya wng pai tongmani. Chajak bo sokna nai tongo. Ya guys, ang tabuk o jaga o moso rikha, som rwkha, berma rwkha, hwnkhe tei piyaj haino rikha tola o. Twi kisa riwi ronai aswk kwbang khe bo bwtwi thokya wngkha. Kisa khe rwna. Bo naidi. Tola kisa twi rwnai. Ang bono ang kholobwi rwsinai. Kholopjaknai bo chwng kotorma bai boni tong kholopjaknai hai phano bo bai kholopdi ta. Obo hwnkhe tei mungsa obo hwnkhe lai patta. Bono hwnkhe athuk bai khlaiwi baja khainai. Thok bai songnai ta baja khainai kwran khe. Hwnkhe yang hwnkhe ani mai mun paikha. Tabuk hwnkhe 2 o'clock bajiwi tongo. Hwnkhe Peton bo break manani kasukha. Peton teisa break sokpainai break ni. Aswkni dakti dakti muphunna nangnai te. Phaikha hwnkhe lengjagwi phainai hwnkhe ba mairok khui. Hwnkhe o kainwi no songnai hinwi tongo tini to. Sarigo hwnkhe bono songnai hinwi uansugwi tongo. Omo munui tongkha hwnkhe ba bono akran bai songnai hinwi. Tini sutini kono special kwrwi because rang kwrwi, rang paijak thungno. Boni bagwi veg no ma chasinai da. Tabuk hwnkhe naidi guys, ani mui kutugwi tongkha pura kaham khe. Norok nugwi mankha na. Hwnkhe guys, naidi tabuk hwnkhe ang bono lai pata no heda bainai ready khai paikha. O jaga o som tei swtwi kaisa no rwo. Ani belai kheno mane recipe belai no simple. Ang aswk bui hai, mane bui hai khe borok rwui nai chaya, simple khe chao. Hwnkhe oro hwnkhe bono songnani bagwi ready khaijak moso, hwnkhe garlic tei onion, abo hwnkhe berma rwjak aswkno rwnai, hwnkhe boni o tabuk bono songnani kisa tei thok rwui rwnai. Hwnkhe no boni simple pura. Hwnkhe yang bo hwnkhe naidi. Ani mui kai sinai ko. O jaga o hwnkhe tabuk last o omo rikha. Tei sum riwi paikha togwi nai. Tabuk hwnkhe kai sinai. Bono nang paikha. Tabuk hwnkhe naidi ang kai boksa rikha. Tabuk o jaga o kai kisa tongmani pore hwnkhe thok rwui rwnai. Chini Tripura o hwnkhe mustard oil chao bisi, haiya da ba? Amo hwnkhe sunflower oil se. Chwng yango phaimani sunflower mangno chajago ta, sunflower. Abo hai mangse mano hwnkhe yango ba mustard oil rok aswk manya. Bo bai bo mui norok try khe naidi guys, kothok mano bo sunflower bai bo. Ang thok rwnai tabuk. Sukuya. Kisa rwnai aswkno rwsinai. Khwnadi guys, tabuk hwnkhe thok tungwi tongkha, hwnkhe bono tabuk moso rok omo thung rwi rw bai sinai. Bono hai kheno kogwi thangnai. Hwnkhe oroni berma rok kisa bo. Guys, norok obo hai khe songwi chani tongo, lai pata, kwran bai. Bobo kisa khamgra thun, boni pore hinkhe bono rwi rw sinai lai pata. Hinkhe tabuk hinkhe ang guys, bisi lerya khaiwi bono rwi rw sinai. Lai pata. Tabuk hwnkhe naidi guys, ang bono mix khai kolwi rikha kaham khlainai. Tabuk bono kisa khorok rwnai. Guys, petom phaikha naikhe. Phaikhe no mai san pai mai. Mai san, mai, mai kuchukha. Risk tongo. Mai. Wang. Ri rok uniform rok khukar ta, boni pore se mai san bwle. Mai, mai kuchukha. Mai kuchukha. Fan ni gara kon. Maya bo khaya ano. Phakha ma doro. Kabang na maya de. No. Mai gara. Bohok se naigra di. Masai phunukgwi kisa kha. Ta kha o, ta kha ta. Ate. Yakho. Step sim phunuk de. Ha. Ha, gan rwchap di ko, ha, gasa wngnai na ble. Kota ni kota, ang bo gan maya ble. Guys, norok sadi omo step Bo gan ni step. Sabai de do. Comment khai sadi. Bono mwsai phunuk de hwn de ano. Aborok ang mwsai phunuk kaham khe. Teng teng na teng nang ta, naka naka teng tang ta, teng teng na teng na, naka naka teng tang. Hai khe mwsai tong sina mai chaliya. Mai chana. Ma khui tong ha. Duri. Mai. Ako ang mai rok naha khna ready khai. Mui songkha do saka de. Mui de, nung nai ta tak chapro. To haro de ta. Kwrwi, rang kwrwi. To haro. Rang kwrwi. Ani bohok haro ni ready de khai to. Veg si songo veg. Rang kwrwi rogo bahai. To hano bahani san tonglo bo nung le. Ang ready khaisina, ekhon phaisidi. Dakti ri rok change khai. Guys, ani khorang rok. Kongra mema se hamliya o swkango lumphuruni hoite. Hwnkhe guys, chwng tabuk mai chalaisinai do. Ta wara wara aswk nang bo. Ha? Wara wara. Ama ang bisa chaliya. Mokol phunuk le, siri dore, siri. Tei baisa. Tang bo mokol le tang tong bo. Gita se wara wara wngna sa. Chocolate de cha. Chaya. Mokol yakar roja, ama hai na saro. Da la sai to. Chuak so se yakar roja rolo sai to. Ma se ma jagra lang sa ta. Asdi, ma sa ni. Yana de. Mene gra de? Mene ya ba keseng ma. Bo kese himoni maya hinda. Eko nage de ani bata mai aswk kwbang khe khua nangliya. Tei khoija yoknai jare sa khe roro ano kisa khe no. Mai pa hengke sanjawi bo kosto wngjago he. Nagra de aswk kwbang chai bahai. Bohok tor ya hengke tei twma tor swnai ba o baha phasiya do. Asdi. Nisi-ma phunugrano bwsang kotor. Iko. Asa kotor so maya khe cha cha rwjak dele dele. Chaya. Chaya hom phano se oina oina cha cha rwjago bo bai. Mai chakana guys. Mui thokha. Tama mui ro songkha kunu pha sa male naisima naigrana. Tamo bo bo. Tamo muisa. Bo tamo. Bwtwi. Tamo saswk tamo. Omo tamo. Sido no se sungo. Togwi tongkha. Therai. Thorai, thorai. Thorai pho. Omo khe kwkhwrang kwkhwrang khe. Haikhe mix khe ma song se kwrwng. Omo khe kwkhwrang kwkhwrang khe momo. Baba. Mo da? Mo chakhumra bosok. Abo wngkha khe kwchok. Mokol sorok buljak rok. Omo khe? Bo hwnkha, khuk bai ma. Lai pata de? Lai pata, baja. So hakhe tonglaijak oi ko naigra de. Waisa walai o omo bo khe. Tobo ya, buhui tong thamlo kok pholo ya wng te. Kok pholo ya. Soitan. Ya, kok pholo ya nugo. Dala ta sa de. No, mi aphro simi ha phaigra le ble, kok se sa phai le ble, mwkhang se nuk le ble. Mi aphro horo de phaija, hai nini hai tong dala. Horo phaiya ble, ta salo se horo baba lai de tong. Phaija ni ta, phaija ni hani ma phai ha, chu basa. Sagra de. Phaija hi sao do, hingke oro bore, oro suti rwjakya. Hali suti le ma se nang la. Hor thugwi phai hingke ma phai liya ta. Agin hai o soita yo hino wanso, bobo tabo restaurant khai bo chwng haino. Le tongo. Hai da? Yathai sa o, ani hake yathai sa sajak ya de, yathai biskang o suti rw de ha. Malas khunjur le khere no, oro mairo hana se. Khole pharo bagra de. Ha? Tano? Tai. Mai chakhro hai. Mai chakhra na khe.